Jersu, sa crèsia parrochiali de Sant'Erasmu, pìscamu martirizau chi 'enit alabau meda in custa 'idda cun d'una processioni su dus de su mesi 'e làmpadas. Sa crèsia, chi in s'antigu fut in onori de Sant'Elmu, dd'ant pesada in su de dexiseti sèculus. In su tempus, a bellu a bellu, dd'ant ammanniada. Sa sagrestia dd'ant fraigada in su millisetixentotantotu. In is primus annus de s'Otuxentu ant aciuntu duas capellas a manu 'ereta e bia a su milliotoxentocoranta nde nd'ant aciuntu atras duas a manu manca. De su Noixentu, fatus cun traballus a sa manera prus moderna, funt su rosoni in birdi e su campanili a tres livellus. Su portali in brunzu, una faina de s'artista Gismondi Donata, est de su duamilla e seti. Tando a oi anintru sa crèsia nci tenit una navada feti, acantu s'incrarant is capellas chi ddi funt a costau. Nci funt arredus sacrus e pinturas chi balint meda, comente s'incoronatzioni de sa Ìrgini e is istàtuas de s'Assunta e de Santu Micheli, s'òrganu a canna e una pintura de s'artista frantzesu Nigola Pussinu chi nos ammostat su martìriu de Sant'Erasmu. In prass'e crèsia s'agatat fintzas s'istàtua de su predi Don Vincenzo Maria Gatta.